Bo nini toma khlai? Toma khlai? Toma khlai bo nini? Toma khlai? कितना हो रहा तुम्हारा इतना? Friend. Friend. तो क्या हुआ? सरकार को आप क्या कहना चाहते हैं? सरकार को कहना चाहते हैं? सरकार को Mwnwi mani riya gw hwnkhe bumano khobinai sa ani Facebook ani ID. Bo bini Facebook story o wansa chwla bai bini photo no upload khai rwo. Hwnkha hwnkhe bono khoroksa chwla nugwi mwnwi mani emoji rwkha. Hwnkha hwnkhe mwnwi mani emoji rwmani se o Priya Lata Tripura bahai khe reaction rw, norok kisa video no nai nai di. Mane mwnwi mani riya gw hwnkhe bumano khobinai sa ani Facebook ani ID ang wansa bai rwtho borok bai rwtho nini toma sipa mwkhang nwng di charo sipa mwkhang sa sipa mwkhang ang wansa bai photo rwkhlai toma wngkha nini loi. Tamani mwnwi khai nwng bumano khoinai sa, wansa no mano khoywi nai, bwsa kwkhlai hwnna no. Ani sipak no swng phaidi. आपका शुभ नाम बताइए। 25 घंटा लाइव से हैं हम। हाँ, हिरन दास है। हाँ? हिरन दास है। नहीं समझे। क्या बोलेगा? नाम बताइए। हिरन दास है। हाँ? हिरन दास। कहाँ रहते हैं? है तो यहाँ पर। कौन जगह? इस पर, अरे, बड़ मस्तान। अरे वाह। अरे, बोलिए, यहाँ इंटरव्यू हो रहा है। अरे। हाँ, बड़ा मस्तान रहते हैं, क्या करते हैं? चाउमीन के दुकान में सर। कौन चाउमीन का दुकान? এই যে, power house. हाँ? Power house. कौन पावर हाउस? এই তো। कौन है तो? डे कटाला। हाँ, तो इनसे बोलिए। अच्छा, आपके जिंदगी के बारे में कुछ बताइए। कभी किसी से प्यार मोहब्बत हुआ है? ना, नहीं। हाँ? ना। शादी हो गया। हाँ? कब शादी हुआ है? एक। ओ, कब हुआ है? आज कब? ज्यादा हो गया। अरे बोलिए। अरे, यार, क्या बोलेगा? वो जो बोलिए, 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 हम हैं। यहाँ पर आदमी बा। चलिए, बोलिए। O, hwnkha khe nwng wansa rokni manwi najak, wansa rokni ration mairok najakni bagwi de nwng wansa rokno sipak rwna naikha na, wansa rok bai ma tongkha na? Nini mung tamo? Ani mung Sulangi Debbarma. Hwnkha khe nwng toba wansani gari kasajak, wansa rokni rang rok, amo mui kwthang rok chajak ba bo abok sepnai hwnkha khe nwng sepjaknai da? खत्म। Bye bye, tata, good bye, गया। O, hwnkha khe nwng wansa rokni man. রঙের দেওরা রং করিয়া আনছে একখান পরি ধইরা, আন্ধার ঘরে আলো দিব, বাতি লাগবো না। Ani sipak no swng phaidi.